Hello guys, nanglitum ta train ticket mobile pen online ticket kati ma, online pen ticket kati ti ma, kati pulote lason cheklangklang ma nanglitum aphan ta. Lason cheklang pulote nanglitum matha nangne, lake thang a-problem ta ave. Athe mane online pen ticket booking pulote apor ateng pensi booking longchotji. Nongsi apor ateng pen booking dunde pute lasonsi dopo. Apor kopiloma nonke aphrang ason kali, aphrang ke 120 days ba lason chiklo jonthom 90 days lasonsi aphrang aphrang ke ticket booking long pil, booking longlong. Seta mane non abangke akimi ason select lo, non abang akimi si bonai selamlo. Non abangke 60 days mane chiklo jonni angbong si train ticket booking longchotji, chiklo jonni pen anpar ke booking longlelo, mane seat khali ta avethudetpo, booking waiting list saidepo, setame 60 days angbong si ili booking dun nang. Jongsi booking ke pute henolo la, anke la train ticket online pen booking nang, kosonsi booking nang ma, ko-an apor ma, lake nanglitum ladak screen along thekpon longlo, je adap morning, kopiloma pupo, 8:10 along pensi ticket booking nang online pen ke. 10 along, 8:10 along jongsi nangtum ticket booking dunde pulote anparke available avedetpo, ticket ta longdundedetpo, confirm edetpo. Aphrangsi kachini nang lake Aadhaar card pen aphrangsi link kori nang, korire pulote heno, lasi adap neli atodap kachinine ajoine le he, adap aphrang pen neli apor langle pin pensi booking aphan mathalo, mane bang pen anpar ne paphrang dun nang pu matha dun ajoine he, kachinine apot le he, thekthedet apotlo. Amat booking lo heno, dak lo toi 2 baji along pen neli train ticket booking lo, ma heno. Kopi pusi heno pulote atem apor pensi booking nang ili online along ke, mane rail station along damde plotji aphan lo lake. Atem apor pensi neliphan online pen nangpi seta chat vining katidun, katidun jongsi inglen o pulote. Kopiloma ilitum a-train abang hedi, bang a-seat abang hedi khali avedetpo, bang than-etpo. La non amat ke 207 jon available dolang tovi. Ma kati nodak lo, kati nodak apor ateng pensi katini, 8:10 along katini pu neli abangke chininedet ajok katilo. Anpar abangke neli aphrang pen already chethik-et-edetlo, Aadhaar card lapen link koriredetlo. Aadhaar card pen link koriredet amatsi kati nodak lo tovi, to dap anta, to dap apor ateng pen katipo pulo 8:10 along pen neli try lo, anparke Aadhaar card lason nanghanglo, neli nangpaklangpo Aadhaar card. Card link nang yo la ingno lason Aadhaar card link kori mane phone abang net slow vitlo. Slow vit mane ning kekang ong he phone abang jar dak tung vitlo. Net heno dak lo ne phone ekdom phone ke norom ut heno mati yo. Lahai online horom ke heno dak lo. Aadhaar card pen link det kemethu apor anke neli phone along abangke waiting list saidelo la ingnon 157 lason saidelo, anparke third AC, second, third AC lo mangga avepinlo, second AC lo mangga lake 42 jon ansi waiting list dothukoklo. Amatsi neli chininedet ajoine lo. Lapen penap adap si ako neli katithupo, adap ke kachinine ajoine lo. Jongsi nanglitum online ticket kati pulote prap vineng, nonke aphrang ason kali, mane online ticket booking ke pusitame nanglitum kedo kedam jongsi damji doji aling ta aphrang ason kali, 60 days pen aphrangsi ilitum ticket booking dun nang. Kali pulote seat available avedetpo, ili kedo kedam siksak o heloving. Non itum ason Bangalore tangho, konane Kerala tangho, konane kehelo kehelo kedo atum hedi. Ason train ticket booking pote S1 aphrang pen chiklo jonni aphrang amatsi booking dam nang, thon dam nang. Kali pulote ticket mane confirm thredetpo, kopiloma waiting list saidepo, seat longdundedetpo. Non nelitum ta seat longdundedet ajoine si non abang neli thanthedetlo. Than nang pute than ke than me ta thanthelo pini ke. Penap. Penap si thanpo pulo. Pini abang phodundedetlo. A train ticket Aadhaar card link kori anama karting karting anama si seat available avedetlo. Ne phone Aadhaar card pen neli link kori tingnedet. Mane lapu account khulilo chokpo bon pu chematha-detlo, chematha ronglo. Pada abang ke train booking lo, poisa payment po pu man pare Aadhaar card sone link kori nangkoklo, Aadhaar card link kori amat net problem pit karting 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 don adha ghonta so se arting le. Aphi abang ke train abang ke a-seat abang ke khali avedetlo, available avedetlo. Penap si ako thanthupo. 16 April si vang rongpo. Mane 14 April ta phodundedetlo, 15 April ta train ticket phodundedetlo, penapsi katithupo 16 April aphan penapsi, penap 15 arni si katipo. Siksak o kethekthe kachinine ahut puke. Lasi nanglitum ta chini-et si keme train ticket available ave non ke aphrangson kali. Private. Lapu pen available ave. Hapu pen Guwahati pen pu Bangalore chevan ke available seat khali dovit non anta. Non anta do. Lami, pulo pupo. March achiklo le vang tame waiting, pila RC ticket ke non ta longlang. Hapu Guwahati pen Bangalore chevang aphan ke. Ta lapu pen dam aphan ke seat khali ave. Ekdom arleng virpit mane Bihu mate di. Bihu pine ne lason election apor penang ma hedi. Arleng vir. Si kachinine atum aphansi pulo, ma nanglitum cho-booking dap aphrangsi keme online pen. Online pen beten nangli thang mobile pensi katiji pu thangthe jongsi nangtum rail station along dam pulote rail station along ke dam dap aphrang nai, kati dam dap aphrang nai. Lapen la online ticket kethan atum along ta a-date mote pen mati ke kati no. Jongsi six, pilama pupo. Non hisap si la April jongsi 16 dam te, 15 arni non laso achiklo February 15 arni si cutting nangpo, jongsi 17 arni jongsi April 17 jongsi damji pulote la February achiklo 16 arni si ticket ke kati nangpo. Lason lo non ke 60 days, 60 days aphrang mati ke le mati ke ticket kati longle aphrang ason kali. Si kachini si keme. Bye, nontu.